Anglong alo, ne Subir Teron det dong piso banghini bangthom en ma. Pi amark nangtum, nephan target ave ke. Ne det dong piso banghini en ma. Ne det dong si kagong ma pinangso. Pi amark nangtum, nephan target ave. Ha? Nangtum me saksak me pikpik to chitin kok ma. Sala. Lahelo yo, a profile, lapen a photo. Sanjoy Terang, ne nangphan mepik amonit si nangpin. Sitame nang, ne along nang follow dun, lapen nephan comment nangpidun, lapen ke Messenger along nang text dun ke hedi, nang isi Hanserang atum plak asonsi nang nangchiman. Lapen nang so-arlo ade anta sose. Lapen ke nangning kaheno thu ke hedi. Wuti kethu anta sose, ki kit kemen thu anta sose, nangning kelangno. Ne angton alam nangthanlo. Te pi amark si nang. Hala punat lahai abirta pali nanglang. Sala sut marani. Nangtum ason ason kedokok ajoine si netum non anta labangso aron jurun-edetlo. Nangtum ason ason dokok ajoine si. Atumi ta Harlin Teronpi, men media asor, mahang nangturji ne nangphan ta. Nangtum ason ason inbox along vangpo, meme henono nephan message nangpipo. Meme henono comment nangpidunpo. Ne nang reply dunlote, kepale je ke hadak lo, hala aphanlo. Aning pathipo hala aphan ta. Nephan un-an patherpo. Ke ta pidetji, jail thap thodi, nang kaisi, hui. Nangtum kechokche ajok lake. Follower atum kechokche ajoine si lason aron non anta ingsam thekthedetlo, sala sut marani. Nangtum arphek pen nangsapji, baibuk pen nangjapji. La komat masi lapuson CID vangpo nephan hedi, meme heno nangpudunpo, ining nangpakangpo. Ning kanglo te ta declaration ke chipina koibo, declaration ke. Lahai apot nangtum abang ke pali thupo, aning pachipo. Laso apotsi pini arni laso Mahabharat aron jurun-edetlo. Ne ta keklemkledetpo, keklemkle puji. Nangtum nangchuridun rok rari. Mo Karbi Anglong vanglo te hedi, inut ma inut aphan hedi, nangtokbop nangpathilo di. Chinilo bo. Ne ta kethilo lapen nangtum ta inut ma inut ke thivek nangji. Komat masi nephan hutur ma. Chipaningding verun-e. Ne det dong piso banghini ke-en ma laso pirthe ho. Ha? Ne det si ke-en ma. Karbi Anglong along ko-an ne piso banghini bangthom ke-en atum do. Pudun theklo ma, pudun alo ma atum. Nephan pi pulo nangtum target ave kephang so piso atum. Pi pulo. Nangtum alongle philang ne nangchi-et ma. Nangtum aserum nangchi-et ma. Nephan pilo nangtum target ave ke. Nephan a-target pen kopi amark lo nangtum ale lo ke. Sut marani atum sala. Sanjoy Terang, nangning chibinon. Karbi Anglong vanglo te hedi, chelangnon. Ne la phere ye bali. Ne life ke ne ta borbad tanglo. Ne life nang borbad, ne life borbad lo kot hedi. Nang life aphan ta ne nangpaborbad detji. Chinilo bo. Nang pran sita nang-edetji, lapen ne pran sita patamang. Nang phere le, Sanjoy Terang. Sala sut marani. Terang poling alangli. Nangvat peti. Chinilo, labangso video share vek tu. Ne phere le. Son chamchagiri atum aphan ne phere le. Nangtum dokok ajoine, lason chamchagiri nangkuridun bom ajoine si netum kachibohong non anta isamsedetlo, isamsedetlo. Chelangnon, chelangnon, sala sut marani. Thui, sala.